Hey, welkom tom Tepsenje. Wie freien ons, daut du doabie best. Wie aus Grupp hia wellen Gott lowen un Gott priesen. Un wie haben ons Prädja vondoag nich doabie. Elanda es nich doabie. Walter sett doa em Messe. Welkom hia, Walter. Daut es ons Sonidist, dee ons Sound Guy, oba dee woat hia vondoag sinjen un metdeelen halpen uk. Daut sajcht en 1. Korinta Kapitel 14, Varsch 26: Breeda, soo, waut sell wie dan sajen? Wan jie junt vesaumlen, haft een jieda een Psalmleet, ooda eene Lia, ooda eene Openboarunk, ooda een Räden en Tungen, ooda een Utlajen. Daut saul aules doatoo deenen, daut de Jemeent jeholpen woat. Soo, daut es waut wie vondoag wellen. Sinjen, metdeelen, waut Gott ons opp daut Hoat lajcht. Welkom. Wan ekj see de gaunze Welt, aules eemolich, aules sea schmock, doa mott wäa sennen, waut mie jemoakt. Dee wacht opp mie, haft een Plon fa mie, waut ekj uk sie. Waut ekj hia opp Ieed doo, diene groote Jnod kaun ekj mie niemols vedeenen. O Jesus, du sajchst, du leefst aulem, un daut well ekj utlot, un well ekj uk heet. O Jesus, ekj bruck bloos jleewen, du best mien Rada, ekj well die jehieren. Diene Stemm, soo kloa to hieren, woat dee mien Hoat berieren, dicht bie die to sennen, diene Jäajenwoat to spieren, waut ekj uk sie. Waut ekj hia opp Ieed doo, diene groote Jnod kaun ekj mie niemols vedeenen. O Jesus, du sajchst, du leefst aulem, un daut well ekj utlot, un well ekj uk heet. O Jesus, ekj bruck bloos jleewen, du best mien Rada, ekj well die jehieren. O Jesus, du sajchst, du leefst aulem, un daut well ekj utlot, un well ekj uk heet. O Jesus, ekj bruck bloos jleewen, du best mien Rada, ekj well die jehieren. Jo, wan ekj denkj aun de Gott un waut Gott fa ons aules jedonen haft. Ieeschtens mol haft hee ons jemoakt, wundaboa. Un dan verhäa haft hee aul aules reed jemoakt fa ons. Aus hee Adam un Eva jemoakt haft, dan haft hee ons jereept. Aus hee to Abraham säd: "Du, komm häa, ekj well die een freschet Launt wiesen. Ekj well die en eene Jäajent haben, wua ekj dicht bie die sennen kaun." Hee säd daut en aundre Wieed, jo. Oba emma Hans, hee wull dicht bie de Menschen sennen. Ooda hee wull met, daut de Menschen met am toop wieren. Un dan, nohäa reept hee: Mose, komm, ekj mucht, daut mien Volkj jeleit woat. Un dan soo wieda, dan sajcht hee derch Jesus: Ekj well die seenent moaken. Du best blint. Aulsoo to dän Blinjen, jo? Hee deed Wunda. Oba dise Wundasch, dee sent aus een Symbol fa ons. Wie sent blint, foaken jeistlich. Wie kjennen nich seenen, waut es werkjlich en de dredde Dimension, ooda en de vieede Dimension, ooda en de säwende veleicht. Un daut, en dee Dimension, waut Gott schriewen deed. Un dan sajcht hee: Du kaust seenen, ekj well die seenent moaken. Dan, okay. Nohäa jeit hee noch wieda un sajcht: Ekj well, daut du gonen kaust, du best jelämt. Un daut see ekj aus een Symbol fa ons Läwen. Wie sent foaken, woo lom go wie foaken rom. Wie stolpren hia un doa em Läwen. Un dan sajcht hee: Okay, ekj well, daut du oppsteist. Du best jefollen veleicht, ekj well, daut du oppsteist. Un doavon haundelt daut Leet, waut wie sinjen wellen. Un nu mucht ekj, wan du die frie feelst, diene Uagen too to moaken un eefach doaraun to denkjen, de Schepfunk. Doa wia Wota, doa wia nich väl to seenen. Aules diesta. De Jeist Gottes schwäft opp daut. Un dan, bat eemol, dan sajcht Gott waut. Un dan woat daut Licht. Wäa wia aum Aunfank doa? Wäa haft dän Ieedbaul jemoakt? Wäa säd: Daut woat Licht, doa es kjeena, soo säd. Wäa säd to Abraham: Go un jeff am freschet Launt? Wäa säd to Moses: Du steist opp heiljet Launt? Du best de eensja, waut daut Läwen moakt. Du best mien Har. Jesus, du best mien Har. Doa es kjeena soo aus du, du best daut Läwen. Doa es kjeena soo aus du, du best de Aunfank un daut Enj. Doa es kjeena soo aus du, du best aulmajchtich un groot. Wie bäden die aun. frie. Du best de eensja, waut daut Läwen moakt. Du best mien Har. Jesus, du best mien Har. Du best kjeena, sest du, du best daut Läwen. Du best kjeena, sest du, du best de Aunfank un daut Enj. Du best kjeena, sest du, du best aulmajchtich un groot. Wie bäden die aun, wie erhäwen dienen Nomen. Halleluja. Halleluja. Wie bäden die aun. Halleluja. Wie bäden die aun. Halleluja. Wie bäden die aun. Soo, ekj well mie doa, Walter haft kort uk eemol Mose erwähnt, un doa well ekj mie uk aunschluten. Un besondasch de Städ, wua hee met däm Volkj Israel toop fa 40 Joa unjawäajes es en de Wüste, unjawäajes nom veheissenen Launt. Un doa es eene Situation, wua mie daut sea dietlich moakt, woo sea jesäajent wie nu vondoag dän Dach sent. Un daut es de Moment, wua Gott sajcht, hee well met däm Volkj Israel eenen Bunt schluten. Un waut hee aules fa Aunordnungen an jeft, waut see aules doonen sellen, doamet hee met Mose räden kaun. Un daut es eene gaunze Striep von Sachen, waut see doonen sellen. Un unja aundre es doa uk toom Biespel, see motten aules reinwauschen, äare Kjleeda, äare Zelten, aules mott rein sennen. Un dan woat doa een Tun aun däm Boajch rom jemoakt, wua Gott see en Form von eene Wolkj well noppkomen. Un bie disen Tun, doa darf kjeen Tia noch Mensch äwa disen Tun gonen, wan hee doa wia, wiels dan must daut, wan doa wudd een Tia äwagonen ooda een Mensch, dan must dee stoawen, wiels soo heilich es Gott, bie am kaun nuscht dicht sennen, waut nich heilich es. Un aul daut musten dee doonen, bloos doamet Mose met Gott räden kunn. Un du un ekj, wie haben daut vondoag dän Dach soo eefach. Wie brucken aul daut nich doonen, doamet wie to Gott bäden kjennen. Wie brucken nich opp disen eenen Moment eemol em Joa wachten, wua wie weeten, okay, nu sent wie veseent met Gott. Sonda wie derwen jieden Dach fresch dise Vesöhnunk fa ons en Aunspruch nämen un dise Vebinjunk met Gott. Un ekj jleew, daut es soo waut Feinet. Oba doa es, jleew ekj, uk een bät Jefoa, daut wie daut too selfstvestentlich nämen, daut wie bäden kjennen. Doabie es daut soo eene Ea, een Väarajcht, to däm Kjennich to räden, dee waut aules rejieet un aules weet un de Harscha es äwa de gaunze Welt un äwa die un mie. Un wie derwen eefach bloos soo to däm räden, du un ekj. Wie motten nich besondasch stromm sennen, wie kjennen to däm em Auto räden, enne Dusch räden, wua emma wie sent. Un daut kaun rein sennen un daut kaun jries sennen un hee hieet ons un wie faulen nich fuaz doot om, wan wie met am räden. Wiels hee es dee, waut ons rein moakt, dee waut ons heilich moakt. Un ekj foda ons un uk die opp, daut wie daut ons wada fresch bewusst moaken, waut fa eene Ea daut es, daut wie met Gott en Vebinjunk komen kjennen to jieda Tiet. Un daut daut Jebäd waut es, waut wie väl foakna, väl bewussta fläajen sellen. Un jo, daut well wie nu aula toop doonen. Jo. Ekj jleew, Gott wacht uk foaken, daut wie, veleicht woat daut foaken bie mie soo jegonen haben, bie mien Läwen, daut de Enjel sent met de Schal von Jebäda nom Himmel jekomen un haben dee oppjemoakt ver Gott un daut es ladich. Un deswäajen haft hee daut meist woll nich sikj Tiet jenomen toom venenftich bäden. Daut, wan ekj mie dan Gott siene Situation väastal, dee haben daut aul soo eefach, haft hee daut aul jemoakt. Emma noch kjenn jie daut nich venenftich doonen. Un ekj wudd see jieren fa mol doonen, wiels dee kaun, dee brukt nich wachten, bat ekj däm om waut bäd, dee weet daut, oba dee mucht, daut ekj am no Sachen froag. Un dan schäm ekj mie maunchmol, daut ekj werkjlich nich mea aun däm Tala bennen ha, aun däm mea sajen kaun, waut ekj werkjlich mucht. Uk wan hee daut weet, waut ekj mucht un waut ekj bruk. Oba jo, wie ons jlikj aula veleicht uk een bät väastalen, nich, daut Gott sikj freit, wan wie to am räden un wan wie am waut brinjen un waut Schmocket brinjen, nich? Nich daut hee bloos ons tokjikjt, daut wie ons wajch gonen, onen am waut to bäden. Soo, hee haft jlikj soo väl mea fa ons noch reed, waut hee ons jäwen wudd, aus wan wie am nuscht bäden, nich? Du hast kjeen Frint soo tru aus Jesus, nä? Ekj jleew, daut pausst. Daut pausst. Du Doa felt mie een Varsch bie, wan wie von dise räden, Johanes Kapitel 14, Varsch 26. Woa ekj mol oppmoaken hia. Doa rät hee von bäden, nich? Un wie kjennen emma to Gott bäden, emma met Jesus räden. Oba saj mol, oba de Treesta, de Heilja Jeist, dän de Voda en mienem Nomen schekjen woat, dee woat junt aules lieren un junt aun aul daut denkjen halpen, waut ekj to junt jesajcht hab. Un waut ekj doatoo sajen well, es, mie woat daut en latste Tiet besonda wichtich. De Heilja Jeist, dee kjemt von Gott. Na, em Nomen Jesus haft hee am jeschekjt. Daut sent dree. Gott, de Voda, de Sän un de Heilja Jeist, oba sent uk eent. Daut es de Gottheit. Nich? Soo Gott selfst wont en ons. Soo Gott, de Jeist. Aulsoo daut es sien Jeist. Un Walter räd aum Aunfank, dee schwäft äwa dem Wota, nich? Soo Gott, dis Jeist, waut hee haft, däm haft hee en ons nenjesat, wan wie siene Kjinja woaren. Un daut sajcht, daut es ons Treesta. Un daut foll mie mol, ekj haud daut soo foaken jeläst, oba wan wie derch schwoare Tieden gonen, un ekj jleew, en latste Tiet sent emma wada Menschen, waut sikj Sorjen moaken un schwoare Tieden erläwen, ooda uk en de Heimen, daut es schwoa, dit un daut un jant, ooda veleicht met de Oabeit un met dem Jelt. Un de Heilje Jeist es een Treesta. Wie Menschen, wie sent soo leicht, daut wie dan no een Lausta jriepen, ooda eent waut no doa aunjewant haft, ooda waut emma, wäajens wie brucken waut, waut ons mol utfälen saul. Oba daut es de Heilje Jeist, daut sajcht, daut es een Treesta. Wan wie doaraun denkjen, daut daut een Treesta es, nich? Dan kjenn wie sajen: Heilja Jeist, weetst, mie jeit daut jämalich schlajcht. Un ekj moak mie schwoa äwa dit ooda jant ooda waut. Ooda ekj sie bloos bedrekjt. Kaust mie treesten? Daut sajcht et en de Bibel, daut es de Treesta. Un well wie ons emma wada treesten loten vom Heiljen Jeist, wäajens daut es waut hee well. Daut es däm siene Oppgow. Nich bloos daut, uk noch ons aun daut erinnern, waut wie en de Bibel finjen. Dan kjenn wie ons aun Bibelvarsch beroopen. Hee kaun ons aun daut erinnern. Hee well ons leiden un halpen. Un soo foaken vejät wie daut, un soo foaken ignorie wie daut. Oba daut sajcht hee soo, well wie doonen. Du uk. Wan du doavon rätst, dan mucht ekj ons met waut vetalen ut mienem Läwen, oba ekj well doa met waut oppstalen. Soo, Walter, ekj froag, aus wie mol kjennen Plauz tuschen. Ekj sie von Beruf Liera, hab emma waut met. Un wan ne Lusch met Prell. Walter erwähnd daut ieescht aul, daut wie en onsem Läwen irjentwan mol aula met lom gonen. Un wan ekj hia mol en de Rund froag, ekj jleew, daut kjanen wie aula, ooda? Daut wie mol lom gonen. Un daut woascht du veleicht uk kjanen en dienem Läwen. Un ekj well vondoag een bät waut vetalen ut mienem Läwen, wua ekj äwahaupt nich met mie aunjäwen mucht. Un wua ekj äwahaupt goanich stolt opp sie. Weetst, daut es waut, waut mie joarenlang sea schwoa jefollen haft. Un ekj well aunhaunt von disem hia wiesen. Wan wie ons väastalen, dit es mien Läwen. Dit es een Glaus. Un ekj kom en dise Welt nenn. Un aum Aunfank sie ekj onschuldich. Ekj weet nuscht. Aules mott ekj ieescht lieren em Läwen. Un soo wia et bie mie uk. Ekj jleew, daut es bie jiedem Mensch. Un irjentwan kjeem en mien Läwen eene Sach nenn, waut mie joarenlang, joarenlang daut spieren muak, ekj go lom derch em Läwen. Aus ekj 12 Joa wia, dan wees mie jemaunt een Bilt met Menschen, waut kjeene Kjleeda aunhauden. Un ekj wist daut domols nich, waut daut to bedieden haft. Vondoag dän Dach kaun ekj een Nomen doafäa finjen, un daut es Pornografie. Un daut es een sea perseenlichet Thema, oba ekj weet, daut beschaftijt sikj sea väl Menschen met. Un doawäajen well ekj dit vetalen, Gott to Ea, un die to Ermutigung, wan du irjent Sachen hast, wua du lom jeist en dien Läwen. Wie haben veleicht väl to foaken Wieed jehieet, waut ons vedaumen, waut ons sajen, oba wan du sindich best, dan well ekj nuscht met die to doonen haben. Un doabie hab wie daut soo jesajcht, wie sent aule Sinda. Un wan ekj dit vetal, dan eefach met däm Ziel, daut du weetst, doa es Hopninj, doa es Hopninj fa jieda Mensch, ooda? Así es. Soo. Ekj schlap mie dan met een ladjet Glaus en mienem Läwen rom. Ekj wia oppjewossen. En een Heim, en eene Jeselschoft, wua ekj von kjlien aun ha durf daut läwendje Wuat Gottes en mie han. Jieda, wäa en Paraguay wont, ooda veleicht en aundre Lenda, wäa Plautdietsch rät, kjant daut veleicht. Tereré. Woo fein daut deit. Kolt, wan daut dan heet es, dan kjemt daut een bät nenn. Un soo wort mie von kjlien aun een bät Woarheit en mienem Läwen enjeplaunt. Soo, ekj wort jefelt met daut Wuat Gottes. Un doa sie ekj vondoag dän Dach soo dankboa fa, daut ekj daut von kjlien opp en mienem Läwen jehaut hab. Oba aus met 12 Joa dit en mienem Läwen nenkjeem, dan wia daut, soo aus wan daut doa nu en mie bennen wia. Un daut schwamt doa. Un dit es hia een Jesecht, daut es daut Mul toojebakt. Ekj funk domols kjeene Wieed fa daut, wiels ekj nich wist, waut daut wia, oba daut wia waut, waut mie nieschierich jemoakt haud. Ekj soo een Hunga. Ha. Un soo jinkj daut derch miene Jugendjoaren derch, bat ekj irjentwan met eenje Frind toop saut, un dan hauden dee opp eemol en äaren Computer de Bilda, un doa wieren aule mäajlichste Bilda un Sachen, waut ekj mie goanich väajestalt haud en miene Jedanken. Un daut wia emma noch daut Hunga doa en mie. Un jieda Owent aus Christ, dan bäd ekj: "Oh Gott, ekj hab mie dise schwiensche Bilda aunjekjikjt. Ekj kaun dit nich. Dit es Sind." Un Jesus en siene Jnod, Pedro woat hia nu de Haunt, aulmajchtje Haunt Gottes spälen, waut daut Läwen fausthelt, uk wan daut mol scheddat. Dankscheen, Pedro. Dee neem mie de Sind rut, wan ekj am doarom bäd. Weetst, ekj weet uk, daut wist ekj emma, Jesus haft fa miene Sind betolt. Dee es betolt, ekj bruk nuscht doafäa doonen. Oba eene Wäakj lota, meent hee opp eemol: "Och, daut es uk waut en mien Läwen, waut mie fält." Un dan kjemt doa jemaunt un kloppt aun un sajcht: "Hey, weetst noch, ver eene Wäakj, dan feeldst du die soo goot, aus du die dise Bilda aunjekjikjt hast." Un ekj saj mie soo: "Es daut daut, waut mie fält?" Un onen notodenkjen, pff, wia daut wada bennen en mien Läwen. Un ekj wia oba Christ. Un ekj jinkj to Kjoakj un ekj bekjand mie uk to Jesus. Soo, dan funk ekj irjentwan aun to äwalajen en mien Läwen, daut es je derchsichtich. Kjennen aule Menschen daut seenen, daut ekj mie met dit romschlap. Un waut funk ekj dan aun? No buten han, een Jesecht opptosaten, waut schmock frintlich es. Un dit Jesecht vesocht ekj hia emma väatohoolen, doamet de Menschen daut joa nich seenen wullen, wiels ekj schämd mie met daut, waut ekj en mie droag. Ekj wist je, daut es uk soo nich, waut Gott fa mie jedocht haft. Oba daut späad sikj emma soo, wan ekj, Pedro, nu kaust du woll een bät hia stoakj sennen, wan ekj Gott doarom jefroacht haud, mie daut to nämen, dan neem Gott mie daut rut, oba eene Wäakj lota wia daut wada bennen. Un ekj sie vondoag nich stolt doaropp, daut ekj äwa 10 Joa met dit derch mien Läwen jegonen sie. Un ekj weet, väle Menschen, väle Mana, oba uk veleicht eenje Frues, dee gonen met dit derch äa Läwen. Un daut es soo schwoa, daut späat sikj dan werkjlich, aus wan maun lom derch äa Läwen jeit. Wiels opp eene Sied well wie frie sennen un wie wellen Gott deenen, von Hoaten, met onsem gaunzen Läwen. Daut wia bie mie uk soo. Oba dit emma doa aum Hinjakaunt to han, daut deed irjentwoo, daut bremst mie. Daut neem mie soo väl Energie wajch von aul daut, waut Gott mie schenkjen wull. Un ekj docht mie emma soo, De Menschen weeten daut, un hee haft no buten han een schmocket Jesecht opp. Oba irjentwan wia daut Jesecht wajch un daut späad sikj aus wan mien Läwen emma ladja wort un ladja wort un ladja wort. Daut, waut doa noch bennen wia aun Woarheit en mienem Läwen, daut wia ladich. Un ekj stopp mie daut voll met mea un mea Sachen. Un wan David hia von jerät haft, von daut wie ons en aulahaunt Sachen nenbejäwen, dan weet ekj, waut daut es. Deepa un deepa un deepa en eene Sucht nentofaulen. Eene Sucht, waut die nich toolat. Un wua ekj dan no buten han vesieekj, mea un mea Sachen to doonen, doamet de Menschen goanich seenen sellen, waut daut bie mie werkjlich utlat. Un Gott must mie ieescht gaunz ladich moaken, wua ekj kjeene Krauft mea haud. Waut ekj moakj, ekj bruck daut läwendje Wota. Un aus ekj daut ieescht fa mie kapieet haud, dan wia daut nich von vondoag opp morjen, wua Gott mie rutnaum ut de Pornografie. Daut wia een Prozess. Oba ekj moakj opp eemol, nich aundre Menschen sent doafäa veauntwuatlich. Nich aundre Menschen motten mie to fodren jäwen, doamet ekj wausen kaun, doamet ekj frie woaren kaun von Laustasch. Ekj sie veauntwuatlich. Ekj hab dän Toogank to Gott. John haft daut ieescht soo fein jesajcht, uk disen, daut wie vebungen sent, jieda Dach met Gott. Ekj kaun daut. Un ekj funk aun, mea Woarheit. Un doa sajcht Johanes 10, Varsch 10: Jesus es nich jekomen, ooda de Diep es jekomen, ons to stälen, to bestälen, to schlachten un waut weet ekj aules. Oba Jesus es jekomen, ons waut to jäwen. Weet daut hia wäa? Jo, Läwen, jo, daut voll Läwen. Jo, daut Läwen, daut voll opp, aulsoo em Äwafluss. Un aus ekj daut ieescht aunfunk, de Woarheit ut de Bibel to nämen, dan es, du best een jeleewda Sän Gottes, du brukst nuscht mea en dien Läwen. Jo, dan wia doa emma de Sind, dee schwamm doa bowen, oba aus daut mea, mea Woarheit en mien Läwen aunkaum, daut Läwen em voll opp, daut schält äwa, dan wia de Sind aul soo bowen, daut et aul soo leicht wia, daut dee rutkaum. Un daut es onjleeflich, woo soo väl Drakj opp eemol no bowen schält en mienem Läwen. Opp eemol meend ekj noch, na jo, ekj wia en Werkjlichkjeit uk furchtboa stolt, wiels ekj mie niemols jewoacht haud, to jemaunden doavon to räden, daut ekj mie met dit romschlap. Un ekj wia bloos eefach äwahaupt nich deemootich, mie han to kjneeen un uk to bekjanen fa een Mensch, to sajen: "Kjikj mol, daut es werkjlich mien Problem." Un aus ekj daut ieescht vestonen haud, woo dit Wota, daut brinjt aulahaunt Schwienschet no bowen, werkjlich. Aulsoo, wan de Heilje Jeist en eenem wirkjt, daut es maunchmol onmaklich. Wiels dan es von doa opp eemol noch, ah jo, Dennis, du best nu befriet un hast die emma soo een bät romjedrekjt, daut du kjeene Veauntwuatunk äwanämen brukst, kjeene Entscheidunk träfen. Aundre Menschen, dee träfen Entscheidunk, ekj sto besied un kaun dan kritisieren doafäa. Oba ekj well kjeene Entscheidunk träfen, emma soo een bät hinjakaun. Un soone Sachen komen opp eemol fa die. Un dan weet ekj, ah, Gott oabeit aun mie. Un daut es nu nich eene Sach, waut mie raufdrekjen deit, sonda daut brinjt no bowen. Un ekj well ons vondoag Moot moaken. Un uk die. Un doamet, waut wie ons romschlapen en onsem Läwen, woarschienlich sent doa emma Sachen en onsem Hoat, waut ons bewäajen un wua wie weeten, aulsoo, eene Sach es jlikj kloa, Jesus haft kjeen Problem met onse Sind. Jesus haft dee betolt, de Sind. Wie stonen jerajcht ver Gott. Oba wie haben een Problem met onse Sind, wiels dee helt ons auf en disem vollen Moot, waut Gott ons schenkjt to läwen. Un ekj well die vondoag toropen. Aus Ermutigung. Un doa, wua du best. Wan Gott een Sinda aus mie haft kunt frie moaken, dan kaun hee uk die frie moaken. Gottes Leew es soo väl jrata un siene Jnod es soo väl hecha aus aul ons menschlichet Denkjen. Un aul daut, waut wie vesieekjen en onsem Läwen to sennen, daut bruck wie nich sennen. Wiels, dan hab ekj jemoakjt fa mie, dan läw ekj relijees. Dan sie ekj kjeen frieet Kjint Gottes. Un wan wie nu een Leet sinjen, dan sajcht daut, wie sent frie, gaunz frie. Un ea wie daut Leet sinjen, mucht ekj die enloden, wan vondoag de Tietpunkt es, wua du sajchst, ekj well loos, Von dit, waut mie lom moakt, waut mie soo lom moakt en mienem Läwen. Un doa sitt Dearn. Un daut es goot mäajlich, daut du dan een Wunda erläfst un Gott die von doa opp eenen Schlach frie moakt. Veleicht es daut een Aunfank von eenem Wajch met Gott. Un dan, aus et nu Pornografie es, ooda Alkohol, ooda eene Magersucht, ooda waut emma, wua du die vejlikjen deist met aundre. Gott well die frie moaken, Gott kaun die frie moaken. Un Jesus sajcht, hee es jekomen, die daut Läwen to schenkjen, bat daut äwaschelt, bat de Menschen rom die seenen un schmakjen, woo goot Jesus es. Un ekj lod die en to bäden, wan du daut vondoag must nie kloa moaken met Gott. Jesus, wie danken die von Hoaten doafäa, daut du volla Leew un volla Jnod best fa ons. Un wie bekjanen die vondoag, Jesus, daut wie aus Menschen aula Sinda sent. Du best nich eena, waut Goodet kaun doonen one die. Un wie sent soo aufhenjich von die. Un Jesus, wie bekjanen uk, daut wie foakenmols vesieekjen, jemaunt to sennen, wäa wie nich werkjlich sent. Un wua wie ons vestäakjen, onse Sind vestäakjen fa de Menschen. Un vondoag bekjanen wie daut. Un wie empfangen daut Licht, waut nu en ons diestre Akjen enschienen deit. Krakjt en disen Moment, Jesus, dakjst du Sind opp. Du nemst see rut en onsem Läwen, Jesus. Un väl mea noch, wie empfangen nu diene Woarheiten. Daut, waut du äwa ons denkjst, daut, waut du äwa ons sajchst en dienem Wuat, daut empfangen wie nu un daut lot wie nu oppschälen en onsem Hoat. Un ons Hoat, daut woat nu voll von Woarheit, Jesus. Un wie sajen ons loos von de Kjäden, waut ons jefangen hoolen, em Läwen voll opptoläwen. Un wie danken die, Jesus, doafäa, daut du daut wundaboare Woakj aum Kjriez vollbrocht hast, daut du met dienem Bloot fa onse Schult un fa onse Sind betolt hast. Wie sent frie. Halleluja. Amen. Amen. Wie stonen jerajcht ver dien Troon, o Gott. Du hast ons jekoft derch Jesus, dienen Sän. Jesus, derch dien Bloot woschst du ons gaunz rein. Diene Leew aum Kjriez jewennt äwa de Sind. Wie sent frie, gaunz frie von onse Schult, aul onse Sind. Wie sent nie, gaunz nie, derch daut Bloot von Jesus. Wie stonen jerajcht ver dien Troon, o Gott. Du hast ons jekoft derch Jesus, dienen Sän. Schult, aul onse Sind, wie sent nie, gaunz nie. Derch daut Bloot von Jesus. Wie sent frie, gaunz frie von onse Schult, aul onse Sind, wie sent nie, gaunz nie. Derch daut Bloot von Jesus. Derch daut Bloot von Jesus. Dankscheen, Jesus. Doa es een Dinkj, waut mie es sea oppjefollen de latste Doag, de latste Wäakj aul. Un daut es, wiels daut bie mie uk passieet. Doawäajen saj ekj daut. Eenswua es et soo, wie Menschen wellen sea leicht väl deenen, wiels daut mott je een gooda Christ doonen, väl deenen. Un foaken denkj wie nich aun daut, foaken deenen wie bloos om nich met dän Schepfa toop to komen. Wie wellen utkjleiwen von däm, waut ons haft jemoakt. Un wan daut opp Werkjlichkjeit es soo jewast, ooda daut Gott daut haft soo jemoakt, daut dee haft ons jemoakt om Jemeenschoft to haben, aun ieeschte Städ. De Enjel muak dee toom deenen. Un aun ieeschte Städ muak dee ons toom Jemeenschoft haben. Daut wia sea wichtich. Un sea leicht passieet et dan uk, daut wie aunfangen to sajen, okay, dis Mensch, na, dee, daut es uk aul een gooda Christ, dee jehieet nich aun de Kjoakj nenn, dee haft met Trubbel met Alkohol, jana haft sikj fresch befriet, dee saul uk nich kjennen een Christ sennen. Un wie deenen, wie fangen aun to husgaren un wie loten dän Schepfa too. Un ekj see daut aus een Problem. Wan wie vestonen, woo sea groot de Leew wia von Gott, daut hee aules jeef, bloos om Jemeenschoft to haben met ons, wan daut bloos wia, daut wie am sullen deenen, daut kjenn wie uk doonen, onen daut hee sienen Sän schekjt. Oba hee schekjt sienen Sän, om daut de Jemeenschoft wada kunn trigjkomen. Hee well Jemeenschoft haben met ons. Wan wie daut vestonen, dan well wie uk, daut mea Menschen uk dise Leew kjennen seenen un feelen. Un dan met eemol, wan wie deenen, dan doo wie daut met Leew. Un dan woat Gott daut aunnämen, wiels irjentwua es et uk jeschräwen, daut wie kjennen aules doonen opp de Welt, wan wie daut nich met Leew doonen, dan halpt daut nuscht. Un ekj denkj, soo sea foaken deenen wie, un wie deenen bloos wiels deenen, wie deenen nich wiels wie Leew haben doafäa. Un ekj wudd ons aula Moot moaken, well wie Jemeenschoft haben met dän Schepfa, dee waut ons kjant. Un well wie nich aul dise Aunerkjanunk bie aundre Menschen sieekjen, well wie Gott froagen, du Gott, waut denkjst du äwa mie? Ooda woo kaun ekj mie vebätren? Ooda uk Gott aus een Frint haben un metdeelen un dän uk kjennen sajen, ekj hab mie vondoag opp de Oabeit jewaultich jeoajat. Un halp du mie, disen Mensch to vejäwen. Dus Gott es nich een Mensch, waut doa bowen steit aus een Jefe un met een Putsch es un waut emma. Daut es een Frint un hee well Jemeenschoft haben met ons. Un ekj wudd ons aula Moot moaken, well wie dise Jemeenschoft haben met dän Schepfa. Et es sea interessaunt hia. Ekj jleew, wie haben väl Interessauntet jehieet von doa aul. Un woo Gott en veschiedne Läwes, woo dee nenrät un woo dee ons aula emma wada aunschieet. Am es daut nich endoont, woo ons daut jeit. Am es daut nich endoont, waut fa Schräd wie moaken, sonda hee mucht, Nich soo aus du sajchst, Jemeenschoft haben. Hee mucht, daut wie een reinet Läwen fieren. Hee mucht, daut de Heilje Jeist en ons Rum haft, en ons, daut hee derch däm to ons rät, ons treest. Hee well uk Wunda doonen. Hee well jäwen. Daut es Egon ieescht säd, jo. Hee es doa, om ons to deenen. Soo aus wie enne väaje Prädicht jehieet haben, wan jie daut sinjen, daut väaje Mol jehieet haben. Hee es doa, om ons to deenen. No? Un daut heet sikj nich, daut wie Gott nich respakjtieren, soo, oh, nu deen mie mol, sonda daut es de Leida. Daut es ons Har, ons Voda. Un hee kjemmat sikj om ons. Hee kjant soogoa ons gaunz Haunt trigj, jieda eenzelne Hoa opp ons Kopp un soo wieda. Daut es eefach wundaboa. Un daut es bloos een Varsch, wua hee sajcht, wua hee ons kjant, nich? Hee haft ons jemoakt. Soo, woo wudd daut sennen, wan daut Leet sinjen, no daut Riefa? Eefach eene Enlodunk, wua wie sajen, ekj kom no Gott. Ekj säkj am un sinj am met vollem Hoat daut Leet. Eefach uk ieescht wie soo, hia sie ekj, Har. Ekj mucht met die Jemeenschoft haben. Ekj deed daut well nochmol sajen, nich? Daut es eene scheene Jemeenschoft, eefach Gott es hia. Un daut es eene Jeläajenheit, eefach, daut wie ons Hoat am jäajenäwa utschedden un eefach sajen: Leefsta Jesus, nemm du miene Haunt un leid du mie, ekj sie hia. Leefsta Jesus, ekj sie gaunz rein, die to jäwen aul miene Sorj. Nemm du miene Haunt un leid mie, Herr, ekj doo die hia bejäajnen. Herr, wie bejäajnen die hia. Du best groot. Die sie Lob un Ea un Pries fa aule Eewichkjeit. Wie leewen die, wie muchten emma met die gonen, wie muchten emma en diene Jäajenwoat sennen. Die sie Lob un Ea fa emma. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen.